Hello mga kabilyards, ito mabilis ang highlights lang ng labang JB Sukal at Sunny Boy mga idol. Ayan, 3-0 ang score, 3-1, 3-2 mga idol ha. Ayan, 4-2, 5-2 lamang si Sunny Boy ha mga idol. Ayan, 5-3, 6-3, 6-4 mga idol, 6-5. Ayan, all 6, 7-6, 8-6 lamang si JB, 8-7, 9-7 mga idol, 10-7, 11-7, 11-8. Ayan, sport game, 11-9, 12-9, 12-10 mga idol. Ayan, 12-11, all 12, gandang laban. 13-12 lamang si JB, combination 14-12, 15-12. Ayan, foul 3 si JB mga idol, 15-13. Sport game, 16-13. Ayan, 17-13 ang final score.